Baik, selamat malam semeton. Kali ini saya berada di Banjar Lepang, Desa Takmung, Banjarangkan, Klungkung. Ini merupakan ogoh-ogoh Kebo Iwa yang dibuat oleh SD Setia Bakti. Ogoh-ogoh ini juga dimaksudkan untuk mengikuti lomba se-Kabupaten Klungkung, mewakili Kecamatan Banjarangkan. Dalam pengarakannya, ogoh-ogoh akan diiringi dengan para gadis membawa berobok, ya. Saya mohon, ini acara akan dimulai. Ya. Dadah, dadah. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namaste. Oh, inggih Ratu Ida Dané pamedek sareng sami sané banget mustikayang titiang. Titiang wantah nganganin sekaa yowana setia bakti Désa Adat Lépang. Negepin ring sajeroning yadnya buta yadnya nyanggra Hari Raya Nyepi taun isaka 1944. Gumantennyané nglestariang budaya adat Bali maduran nyomia buta kala ada ogoh-ogoh sané mabuta patih kewiwa pralaya. Inggih caritayang titiang ipun dané Kebo Iwa. Pinaka rakean patih piniandel. Taler pinaka pamucuk tabeng bijang ring jagat Baliaga. Dané taler prasida ngadinin kasukertan ring kawéntenan krama Baliaga. Duk punika dané pinaka andel-andeling Sang Nateng Prabu Abhiséka Sri Ratna Bumi Banten. Dané patih sané dahat kasungkemin olih jagat Baliaga. Yadiastun dané madué pratingkah ngambekang kroda ksatria. Sakémaon pikayunan dané dahat tulus. Durmaning lastarya sahananing kawikanan, kapradnyanan, kawagedan sané kapolihang antuk pangajah-ajah. Yadiastun kapolihang antuk wara nugrahan ring linggih Ida Batara. Prasida kanggén ngawigunayang ring sajeroning ngambekang swadarmaning ksatria jati. Inggih Ratu Ida Dané sinareng sami. Caritayang mangkin indik kapradnyanan Patih Kebo Iwa. Kapireng kantos ka tanah Jawi. Raris kawilangin olih dané Patih Gajah Mada saking Kraton Majapahit. Sapamadeg boya nénten tios Prabu Tri Buana Tunggadewi. Dané Patih Gajah Mada madué sumpah amukti palapa. Gumanti pacang nyikiang Nusantara puniki. Nénten tios jagi pacang ngicénin pamargi mamargi ring jagat Nusantara sami. Antuk punika Patih Gajah Mada ngrincikang winaya ring sajeroning aji payudan. Dané Patih Gajah Mada kapikayunin nénten prasida gumanti pacang ngasorang dané kabayuwa. Duaning Patih Kabayuwa taler teguh sakti mawisésa. Riantukan kadi punika, raris dané Gusti Patih Gajah Mada ngrincikang pangindrajala. Lamakane dané Patih Kabayuwa sida nyujur ka tanah Jawi. Jagi pacang katurin anak istri kalintang nista ayu. Nanging sadurung ngamit rabi mangdané Patih Kabayuwa ngaryanin sémér. Raris kamargiang pikasan Patih Gajah Mada antuk Patih Kabayuwa. Raris sampun dané Kabayuwa makarya sémér irika raris kauruk antuk batu miwah tanah ring tengahing sémér. Patih Gajah Mada mabutin kawisésan Patih Kabayuwa. Duaning Patih Kabayuwa raris prasida medal saking tengahing sémér. Rada gumanti Patih Kabayuwa mikayunin winayan dané Patih Gajah Mada. Rikala punika ngaotuang perang tanding. Kabayuwa lan Patih Gajah Mada ring paperangan tanding punika nénten wénten sida saling kasorang. Gedé nah, gedé. Gedé ya kalah. Irika raris Gusti Patih Gajah Mada pamampun ring kawéntenan Patih Kabayuwa. Riantukan sampun maparilaksana sané nénten ring swadarmaning ksatria. Taler dané nguningayang indik tetujon pacang nyikiang Nusantara puniki. Sampun mirengang baos Gusti Patih Gajah Mada. Patih Kabayuwa sida nuluh pikayunnyané. Tur maning nglestariang urip dané pinaka sedana nyikiang sajebag jagat Nusantara. Raris Patih Kabayuwa kapademang. Inggih, kadi asapunika pinaka kawéntenan swadarmaning ksatria jati Patih Kabayuwa. Sané patut kadulat dados maparilaksana ring kawéntenan para yowana setia bakti. Mangdané setata ngawigunayang kaweruhan, kawagedan ring pamargi sané patut. Setata sutindih milanin kapatutan. Gumantennyané sida ngawé kasukertan ring jagat, katekéng prajana sami. Inggih, kadi asapunika, bantang carita aturang titiang, menawi durung manut ring kayun titiang ngangganin yowana setia bakti Désa Adat Lépang nunas geng rena sinampura. Saha sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Baik, itu tadi pembacaan sinopsis terkait kisah Patih Kebo Iwa yang sangat erat juga dengan Patih Gajah Mada. Semuanya senyum, semuanya senyum. Pelincer, pelincer. Jodoh bergolo, mangkung. Iwa. Itu adalah proses pengarakan Kebo Madé Kebo Iwa. Juga tari obor oleh 20 gadis. Lali maan, gaé maan gitu. Ini gaé maan gitu. Nah. Ini sudah? Hah? Ini sudah? Lanjut nih, nih. Kita dokumentasi dulu, Bro. Baik, itu tadi ogoh-ogoh Kebo Iwa dikembalikan ke banjar, mengingat setelah Nyepi nanti tim penilaian dari Kabupaten Klungkung baru akan melakukan penilaian terhadap ogoh-ogoh yang dilombakan ini. Setelah mengarak ogoh-ogoh Kebo Iwa, nantinya di Banjar Lepang ini akan dilanjutkan dengan pengarakan ogoh-ogoh dari kelompok anak-anak. Baik, semeton Bali Express, itu tadi proses pengarakan ogoh-ogoh Kebo Iwa di Banjar Lepang, Desa Takmung, Klungkung. Foto bersama malu. Ampun kénten, suud cewek, anu kénten tukang teken mundur ke gong, foto bersama. Pang ada dokumen, sampai malu ya. Nah, ulang yang lagi, kita, nah, cewek-cewek di depan, cowok-cowok di belakang, atur, atur. Atur, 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 posisinya atur. Sekian yang dapat saya sampaikan dari Banjar Lepang, Desa Takmung, Klungkung. Terima kasih.